Akabi, Akaba, et voilà. Donc là, je vais faire mon slime. Je vais transformer mon slime bleu en un slime vert beau. Alors, attendez. Voilà. Je vais transformer avec du jaune stabilo. Je contrôle pas, c'est mes yeux qui partent tout seuls vers lui. Je contrôle pas ça. J'aimerais bien ne pas le regarder. J'aimerais bien vivre mon truc de mon côté avec Jason, apprendre à le connaître. Par contre, ça fait ça. Je regarde Brian. J'entends ton argument, mais ton argument, malheureusement, n'est pas bon. Moi, si j'en sais que là, je te vois pas dans les yeux, je comprends pas. Vas-y, réponds. Je vais faire la même chose. Voilà, prends un petit peu. Arrête. Ok, tu me saoules. Vraiment, tu me saoules. Tu me saoules. Kika, assume que je kiffe et c'est tout. Quand tu dois avec moi, tu es censé dire kiffe et arrête de jouer avec moi, j'aime pas du tout ça. Ça y est, t'es princesse, mais je suis quand même un être humain, tu peux me respecter. Quel instrument alors? Tu veux pas que je danse avec? Alors, c'est 55 moi. Écoute, ça bouge. La vache, mais c'est tout seul ou pas? Vous avez pas les envies? Deviens un homme. Non, mais écoute-moi. Alors, demande-moi. On va que je t'en fasse plus. Je laisse encore un autre problème ici. En fait, tu me séduis pour pouvoir me donner raison. C'est vrai que c'est plus fort que tout, Brian. J'ai envie de le regarder, j'ai envie d'être dans ses bras, j'ai envie de l'embrasser. Voilà, c'est comme ça. C'est incontrôlable. J'arrive pas à contrôler toutes ces émotions. Tu me dis l'amour? Je suis fatigué. Un côté, elle me dit il faut que je fasse un peu plus, il faut que je me réveille, je sois là. Et en 5 minutes après, ça ne va pas vers l'autre. Moi, c'est bon, je dois finir. À tout à l'heure.